Oh. Waw na ino si Mangona. Kataya mileleba. Iya na kataya. So den so kinipanggaw. Kadiraten ta. Aki ay magna idudera bo o Nabi Isa. Amin. Ida amba ala diwan tua paya iba sidara ago na misayan. Deda, makawit i benti kura na Maguindanao. Kadere ya na kuwa bingedala diwan tua. O ba ay ay basta ino kana piya itiruwa wa pa kana ala na tapano. Pano orara apan ta ay ino kuwa na paiba. Tigay eri iya ido burakis akaya amila ba. Sobrang kita na. Ina pa ay asti ina buwa me kata demi ina nana adi ko kero ino ko na poras ti biya ina si Abu Said Abi. Ina beda ambay ami iya ina ita ano na sopa ana Abu. Ini ay iya ana deniyan dinagaya kiye isto kiye iya ni ino dena sa taw. Katatadem iyan so di ka ginawai. Kapapemagmowana kapapemagedeta. Miyailay tano ron so panagotamaan iyan. Berami ibeya anan adeniya anan tanga ade. Ikuwaw odi iya pare kuwaw bensiya iya aka ina upagare ko. Siya kuwaw sa idambeng. Iya ino na taman a kiiwan to usik sa e. Usik muamuna. La ai tanang deka Maria iri buauna kaya asik sendata pendidong kaniyana nanamon elangeta. Aya siya iwan to usik sa deko indua. Dua oway kaka mama asa anak na koki. Dua udana. Sai atawa uda sai satak dia irana adi pai besi besi igira atato betul. Ido dia tomari ne rakataya abe. Beda amba aya di dato imam sa odi iya ba ata. Angko wa malaon so paena arapan a tamaniyan. Di eka mbebeno gesta ubena eka de ikande do ogego. Kariwa de ura ano na so paso keniya. Indi ay iya aka dari indera ati tuwa wakata aya adamba. Maambo a siya bo jinaw na aya da aya antangan ka. Pangkorang sa kano a maani a daga. Ila ay ila kaino ko na tira tito a paanda pataka. Siya bo o jiyo na ida. Iran ko na mo o ki tuwinte tasi ida ato a opaga. Ay, say, ana di kay di jiyayan ila katana amin halamba. Da ko mindara inon, aya den siya oto a tanda. Miya ona bari yo sa iya petara betala katana amin ida. Da amba kaso kada da tawin sa komuna anongan. Iya petara betala da kano makakino wasa maya geringan. Kaya pageringan kana opama na aya sa sida to pagasa. Iya, iya, Minta pa. Apiya giyoto pn a miyada sa bariyo. Lagid o da maranden kagiya mapapadalm kani pagasam. Karo pamana iyo sa mipndolo na iya na kandtad taro na so taw. Ino ko na pagasa katana amida. Ada ambe na mo aokit tiwena na so rabai moram. Ya da kome paginada ngala ide to ustad to. Pindi ay ato na kataya amide damba ada adi ay iswa oraba. Iya, ibu orana di da topi ay nito na da komindara inon. Usaka pora te ay ta igira atanto aw beto na da di eruja. Ay na akataya damba mamuwa pa ay iya kan. Ina iya siya mujahaina. Ulan. Dua na tawilina. Uling isa kawana na darapa o manano. Uling isa diyo wanga kadeno mati ya. Nana opama na aya sa kadari porati eta ini gudana ni jana pamangaro makano sa isa dua ta ano pata. Awa pata on kakaki este ni po. Ora aya eta na aya ma ana ana na e ini dua ona alam. Ani ay iyan so ini so buwa tuwa na ina o purate ta dua katawile na palaya din mata e da pino di salongi kakagi ya pili mga. Lagi ya marisina de karadina abiye. Ino ko na powa ora. Tasiya mujahaina orang komang. Aya pipikir ko na buaw ola amang kaenon. O taay na anani mama sai mantaw ko kiyali e bodena sa taw. Pipikiran ko pamana ini daw ate. Iya ay kena si kadi irasa mina ani ila adato aya. Dadi kadi parahana iya solotan aya bubu aya radatan. Miyaona beriyo amona penakonsi Allah. Kadi dato maiki da kataya adam bab. Ay adi na o ay doko ya di ay rakena kataya amin adam bab. Sira di kitoro jonto kiyalimod sa taw miyailay ta kiran i panagontamaan iran. Rano sa kapegeri ko kiyalimod anan. Sa ay taw na gogena ta angkoro den ka aon wa uda ko aon adam. Ay iwa ana di ka pamanis sa preko wingse iya ye. Aya maana adi iya na kami ay iya ay apa apa. Adi ay iyo so miyamantos sa so buwaw a manga ondor sa ranaw. Piyakaalang ka apina anapa. Ina adengine. Iyo aw kon sa imana samporna. Oke, iya de ibuang dana. Sa ay taw ka ino kon sira maya ikasi iya biye ina anaman. Gusto ni ngayo iya na bela iya na kota para. Mata ida sa lamang oto a tanda. Siyo mi imana mana kataya lambo asiran. Ino di kesta doni kakagiya mapaapangayan. Ba iya piti ina kopo ona bengko kala isa ko bebeya. Kena lilangi istiran. Ay, ay, kada komin daray. Ono ba komi ay tetarimbar. Iya siyo mi ay ina anaman na mapakasende. Ige ay akay na siba iyay nora hatay ade ina ay ina na to. O maay adi dami siyo na impasi buwaw na moda pis ina na. Pagiye mapapayag momoni itangora. Ni ay iran so pagarapan tadi istiri tadan so ma adi iso. O maambo penay pandapatakan no kona ate yake. Ba iya kabogatan sa di iya apa akara. Ba iya ta ala di dami piri lo aya pepekiran ko. Iya ino kon manga adato asida ato o iba. Rai adi mapamili makalam kena awa aya dada impe. Iya iya ala aya darati nanye ino nang kompo sekado. Duda ko wale ino anake ini isa abunde. Ingay ati ipotare sa waw na na piyakalang kapiyan. Na kon manga onor na di intahen waw onor gusto. Tong sa ipamakalimpangan na aya ta ano ko. Ko pais te ani ko kumano kambalwa o kasopagni na apode. Maakas na taritiba a pagdilan so inged a mabangon so toroge. Taro so lembe iya na mabagobar so panisa de lano ana inged. Iya na kamatan to ko telo a gedegede aya maana niyan a piyamanontolotoy ko tarisa onayan. Mapakatanto a otano ko patana bubuan. Ada bengay estar na Aya ko pagorano. Aya maana niyan. Ibedwa isa kada a kapamaamondi. Ko ndi iya debo a tanto o di nga na paida ako a omowe. Tira ay ino ono waya ono ketapanay so dila a mamondiyo. Di pagari sa ropa taman sa pakatayaman. Kena katawang ko putari isa nga o. Na aya na o aya maana aniyan na o aya pipikir. Irang ko Nabi ilang a tawan a so awda ka taka o ba mamaakida ka. Di paronda ka tanan a o ba mamangiborda ko di ngano pagedongan. Kena katatawan ko so isdongan sa ada kita ka beta pemangkaragi ko patapiya gedilan. Di tamatan a benda na pagkumpa sa kowa moba. Aya ay inan na kami apa managi o si potari sa onayan. Pipindiraan iyan a napay a iyai ko a owinse. Iyai iya ka o kagiya kaliya ipinira prinsi sarimilin. Aya mana kambelo kena idilang so. O maay say na sa adi na sa tadila iyan na aya ka o na perasen. Beka iran diwaya na mutong ka iran. Piyagedilan iyan ka piyalugod iyan na periko istiya. Ompongan a marako malo a oso ti susibe. Ina pa ay kakagi esta iman tao na mina wa umasto. Ora ay ego na ani birastari na sobra asto magetos. Ropa maagri na aya ami iyangana. Ay aken ki aw pekari sa o na peg apeg amadan. Ini ay iya anak pito aya manis na pwede ko para manis. Belang si betu na bida sa pakaatena. O taris sa onaya na ay pande patakay katawan a kapeman. Pito aya a manis a manis a tako tohon a manis a tako o nabi. Manis a tako kadeto na manis a ko mbela. Elo aw okes na manis a tako ko aw layo ka o kipikimbulay o ka. Manis a tako o binged na manis a tako. O taay mo kena manis a tako kadeto ka ipagediniran. Manis a ko aw bolay o ka. Ino piya ka bekena periko insti iyan. Kagiya mapapaya a gede rapat sana iso kay isa o bensa. Ingede ya matonggo na ini bebidira na periko insti iya. Ko kapemagawid na kapamagedeta. So di kapoporoway na so di kasesela i kaobero oro nami. Isa i ba api o so pepekay wakay na o bepekaraani. Katawan a kapeman a periko o insti iya. Aw iya ini puwaw o ngesa. Awan ko so obra telo polo a pindi ina a tangarap. Rai ego na dedena ini kada a ini ka abengkasiran na opaman na so masakit o isa na masakit o padiyen na opaman iya ko opakata marara ko mana a ado tuo o semibinan. Na paay bnar initondog iyan o ni antonaa a paala, antonaa a koogona i mapnggowaona i. Irai ino na niyan sa obakat na so kiyainagakoran, miyakaginawa ko a obng ka di mika. Ai pso ka bngon sa obakat a giyanan dn i. Itanda a kakadinowa o bgr na ka adn sa obakat ka sangkapan o ingd ka bngon sa ngawan. Opaya ka tnap magawid siran na opsisiyay pa. Siran na aya na o taw na ksampor na iran. Kapamangisa sa koto na dn bo na o. Aya maana niyan na dn a tapiran a kisogo o mapiya na kisaparo maarata. Pkabgr iran so di kagiginaw a isa ingd iyan matonggaw. Na o bangabot. Oto a o sa kompongan a marako manasto kini sandiri. Giyanan dn i tanda. Aya maana niyan na mapanggonawi ran o na btang ran i mbro. Di aw na aw goniya anan to. O dowa o ogen a tig o panamangko a bolawan sa daraten. Pkhababayaan ko a piroti ka pmata a mariga i kapoti a mipd ka o winsik. Ptari sa onayan a pkhababayaan ko a iyo bolawan sa dara. Initondog iyan o na o piya a dihila. Aniya iya ana pari ko winsiya iya a tig iyan a maana i. So pagknaya a nambr aya so nambr to dowa biyagilangan. Aniya iya na kaido kay di para na kabkad na tatanodi. Di pakadidi ya go ngan sa mbr na so tanda o ladat sa miniri iya rogang. Di kainisan kiran iyan ko dowa ka adima. Sa ai abo tanda benda mambo bnar ka katawa ada kapaman. Ptari sa onayan a dowa kalima a sabotan. Na o dn ko dowa dn a pngadapan. Pngarongan a aya maana niyan. Sabnar a ngasib. Imbayin sa kapsakasi ka sa isa so Tuhan. Di kami pnakoto. Na opama na sa kaya o so a tanda ka kna a kaimbiran a btang ran i mbro. Ono ta paratiyaya ko Tuhan a isa. Iya isa, iya oto a tanda na kapaman. Aya maana niyan na kiyasolabi. Iya, na tig akn a maana i so dowa kalima a sabot. Aya maana niyan na kiyasamporna a kokoraay na go kadi sa aya ro pangao. O kay di so na abitaan o a arasaw o laka ka asiyay inubudan. Apoy iya kakagiya so buwaw rekayan na palaya o na madadana. Isols so raga na isols na raraka. Na opama na aya kagiya so Qur'an. Di pnda o niyan so mapiya a parangay. Na o kono mana aya ro pangao. O ay di sanadi na so maya na mapiya a parangay. Ipagay a di ini na ana bayatan. Ibgay iro na initondog iyan ino na pito aya a nambar. Aya so na bersi ini ina pito a biyay nila. Giya iyan na inisangkiraan sa pito a. Maay anis na piyamanoto a so sembag o bayok ka. O so ladolad ko a tarapasan i sirat. Saya ko ibarat ko pito na pisan lawas. Isa i makagedema tanan niya kagedema anggota o lawas. Isa i makagedema ko anggota o. O ba ay gona aya maana niyan na siyamporna iyan. Kaya na berapa i berima a bilang niyan. Siyamporna iyan sa lima roona. Iyai imay na piguna na mangko apo awta iyai isa nga on. Ona ay iya anak dawa gana sa usta ya piyai guni sa on iyan katawan a kapeman. Aya oto a lalag aya beyan na. Iyai iyan so la ilaha illallah na ikadowa. Rawahu akon Nabi na so sambayang, kagiya so sambayang. Aya maana niyan, isogo so mapiya, na pizapar so marata, a marata a pa, aya datar o pakatipo, ago so ka, apa, ka. Di engki na padaya, di na kisapa, aradi na sambayang, ipagedi iran a btad rami berem. Ina ikatelo a sarata aya maana. Ani aya na kibegeng ko na ko sekataw i pemaabangani. Isi ay ira a dapat pangeran bero kan na o pamanaya. Iya solotan aya sa bobong aya ra a depan. Ika ino mana lei di mo aw tuwa na degugunaw. Ipepandara iyan so kabegei ko aw na sa. Sekata ko pekemaamar na ko beata. Ibgay iro kay pagadi ay liran na kabegei ko na sa sekata. Orpa o tatamoken ko betang arangami. Ibgay iro na ikatay kapat ko na aroko na awo ko aw tangay isang om. Ona ay iyan na so kigolalan ta ko pangkataan o powasa. Ikalima a rokon. Aya maana niyan na so kaplawilawi a. Aya oto a tadem o ba maana niyan. Sa depan a alongan a datar a bengai. Ito ola a pantar a maadi na aona na uwaw o mabuwan. Oto awo sa dadi ka di para da si ka di na samiya. Iya na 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 iran a makatomo sa Arapa. Kakatademan iran a aya ron bo doniya na btad o ron si ka na isa maarande. Ay di ka kapikiri ro tano kedalayon. Ande ina bero taw na aya di ka na bo na bo sapiya maroro na aya kaberantanan. Di besay de marande na kadiya. Ay di lepa pengenalan ka apo tare sa ondayan. Pagkababaya ako a bolawan sa deraken. Na manga monitor so saksi iniyo, ka sa kempay manimosay, sa kempay manganin. Isay irat sa ikidala ko bilang a iten dowa ko a homam. Saya o kakagiya so kalimo a odan o paani bode, opama isdaan ko ko manga oros taya. Ray na yo walo aya asta ana taka apa apa agi ista. Iya ista o batang iran wa o kota ista na aya. Tolog na ka o na aya maana niyan, patabi mo na di katakaan siran na di. Isaiwang na prikita na ikaw na kalawa betaamiyan. Kabaon sa opakat na kadawag na sa usay na masamporna. Iya iyo ko sa polo ago tano a kape agi isa. Iya isa iyo ba kamera mimbu wa una biya nan ni lako. Asara mi di latong kami alin na kabulawan. Apa pun bege buta da lagu manga onor. Princess Tari di lagu seka sada una ya na bulawa da peminan. Saya kadang ko wa udusa anak madaraki nyandiya kapanan na abuntaman ase kadi ino haipa igira inam. Jai agay nasi omi solo pili ya di dai naka asaya. Dowa o man na mapakapuro o pakanasiba iyo limpiya. Ulo soki iya ke ira na kapanan na antama nasiba ino amura. Ay ne na di mi pagudas. Asika adi ino ora. Ay ina ana ay pandapatang asiyo sa tadnurul lain. Paningila ko kadi sa lagawan ko koraan. Paado man ako mapiya na giyanan na kanaman. Tanto aw iba iya sampo na sa di apatangala. Tadnay pandapatang ba iji lila. Lakom ko sekano a maliwanag lila. Kagiya lalagot to a da di kadi parahan a kuwaan so ko di kaketaman ta salili na di tamakan di irabo. Nana madembebi seko petumang keda. Ani ay iyan na saginan ni lalapo a tarapas sa di sera. Aw mistiyo na imposible na taman a kiyimpe. Iri iyan lala sa tamambuka aw na putari sa unaya. O pagiyasta imanto. Biya patago panawi karanti o walo o manana. Inabayo bulot wi marangiri sa senangana. Bagi ba kada pikir ko kapanginawa ita sa tutor dua ko kakatatayo den ko saka. Iya mamakir ka ko di kapanginawa i. Benda tapegaya ka so kaporo so kalana so kataragen na mangkami yatiya. Mangkami yatiya ki putari sa unaya. Aya mistino taw na mariga ikapoti na magaliba ko mabuwa tara pasadi istira. Sa pamako kano na princess Sari Melen. Munti na sa marabiya ay pandapataka aba iba kan pikir ka ayaran ko raka. Bapiya kami rin ko binoro tunuan guna-guna kami siri na ko kikiter no batabo da batabo ke sadong inari na kasto mga gaya laki. Tara pasadi istira taka agi ista imantam. Princess San irin a pkhababayaan ko. Ipoon dn imanto na sii sa poon kayo na sa poon a kilala na sii ngka pangolaan ko rongarongan o tapa. Igira pkhapita a pkhababasosan a pkharongawan a kasilantaw a di so mangkop. Ay dolo barandang a aya tangan akam. Montiya sa Marawi a aya tangan akam. Ina di ka pman pkhawan ko di ta kaanggiyanan. Aya i kami timbang a kongkangan ko salon i ko sabangan. Ba ko bo pndina, montiya sa Marawi, kangkoto a tig ko pamamoro pkhaganasa, ba ka pamakadn ka ron taman isa-isa na ron taman samporna, dato a di ison. O mangko pasagiyan a di lalakowan na di ko graw, prinsesa Mili, pidiririk karano na rinirik karano kono kami a bonay kakawingi tarapas a di isa. Ada piya ikira o kakami na wainta kayaran ng korata. Apiya ako pagdadi sa manga artista. Tomo ko siyo na prinsesa Mili. Ika na ino ko lamang ko pagpiya ka mata ini gua ko ako mambo. Ito na ang iso. O maangko pasagiyan a di lalakowan sa na maonaran. Misiyan na ba akn dn a pnata na manga monitor sa ginanila. Daya ko sa ipaan da pa tayo ka agi abiya. Ay ino na kami a pamanagi wa wa lago manga onot. Aya tano kumpasan i ko komano kamba ayo kana pipikiran ko mambo na ko di ko geraw. Ko talistaw na ina ona ka ko lomimbay kailay tao benar si kuling o kapala. Dari la ka kami benar ilinggi ko ni ngayon ni jay pakadera air. Aya maana niyan o mapanakad gumi ke kampongan ora agas. Amay boka di imi idaram. Ina aya pipikiran ko na pakadoda karakn a lantaw a di so maokay pagodaoda ko wata i tibiran aya sa dala tabdaw e. Kna kakatawa ko kaprarag kana ngka btari tatakawa ko manidam pinagdidi kalalayan anaka. Adi dowa ulo man. Randi sa ino ko na sira may kakatayam i lamban. Isa bo akn dn a balada ko manga ono sa rarano. Ba iya pito ila ko ko na ba ko btala. Bogi ba iya na nasi ba ino rahata. Lilang iye, di lilang a dato a oto a misteyo na ita. Asti bo da na api mana alam siyo mi na man. Ba akn dn a ribo na kapala dn tano a opama na ki a otarista. O onanan sa Diyos a labaraka. Langon sa Diyos a mayo bikara. Ayo. Ana, matiwanag rin.